Duk padikrim si recho cholong pasaram the sontakha Enut Auto Rickshaw chovek chota bang asopi Lisia ingtipi kai ke apor lo ke charli aning ke hang laben ka chepaduk par pik pena jok non hedjong HSLC mate kep asat lang angthek kepak lang along distinction mate 94% an chepalong dun pen hem asarpi asarbura lapen karbiang long angkang aphan nong kevan pi Sonsi Bokajan subdivision angkang lakhan ko rapli Deopani mate arnam langpi constituency ke parlo Silonijan Kania ingti arong amekar Robert ingti lepen Li tisopia sopi Lisia ingtipi metric mate HSLC sarlang ki undun distinction all subject letters and parta 94% kelong dana puthak arjulong si aning karong chekhang one detlo lapen laan sose lo ke charle anat aning ke parong dunja phanpura KSMI phubarim Simeon rangphar lapen arisang ho lapen hanjang nang so press club abitung atum ahem an pali dampen man ke do karbia po hopen archoda sonsi asarbura Robert inti alanglik auto rickshaw ke bek pensi hemtun isi chelangi lapen asomara phan lo thek nangji pukabor I pensi pini isi kichunang thek kachelong lo Lisia ingti pi pen kaningje ponki pini lapuson angdeng an kile dunki nilipai nilipo ahir jumia joglo kai keta lo thek wek nangji punang kabor I pidona joglo lapen than bang atumta nangke than kachepaduk pega joglo anparta nilimethangta kachepaduk pen pena jogsi lapuson angdeng nangli dunlong lopusi ninje pon Charlie pamika pulote ghonta cab ghonta crep hall and back Charlie penda unji debon sitamela bang so ghontang bong ke Charlie bang focus pa menang po amain lapen kuson aning ang thin hedi purhi pa menang po unji kangke lagi ciklo joni la boson ke cepaduk nang kok ko mana lete kete ciklo joni mati uni data haji atema subject sa do mati di lapen chapter syllabus ta dupikan laso pasi lesson aprang kan si Charlie nang po ciklo jon pho jon tro aprang kan jong sila po an cepaduk pute unji lo ke Charlie jong si mission angthek chepalong dunji pulote triangular process nangji mate kacharli abang lapen lo than bang ahem tunatum lake thom an ching bar nangji kachepadukan mala soputhak pele to man hanek thade nili chepaduk piglo nili ke matha ha class 9 ke do pensi lapuang dengan chepa undunji pu nili ke matha pen lapen ke m pen hai isi goal chepadolo isi m chepadolo nili unangji pu pen ka chepaduk pen lason jo pangthang ke Charlie hota dolo ajo pati ang varan an ke Charlie hota dolo la pente la exam aprang bang ke nili sar ham sido hai dak sar lason tuition than pujat la dili tum school hema sar madlo sar men ke pulone sar men ke sar subam ko ala dak sini li dolo ala dak sar tum tuition than nang than lo hai उनके बेलेग teacher kunta bang all subject panta teachers sam provide lo उनके hala dak nang than mesen lapen Lisia ingtipi asar bura pen lam the ke paklang pon ke non akang tui angdeng anke ke pacharli dunja phan tangka maha ki ripija kisum dokoklo lase education em KAC Richard Togbi KAC CM Dr Tuliram Ronghang Bokajan MLA mate deputy speaker Dr Numal Momin lapen man ke doke the ke dinga tumalong pen kerat kelong ja phan chuning ripon bugda bang ni ta Enut auto se solai bom non mate sitani lita also phan bang ke padigdar de pem ban ke Charlie hin anta litum nilita rapun bom non nilitum hamisi orte me kem bom da cherap chiri pan si nilitum non soang deng an ion pen nilitum ningarong parpig lo asi nilitum methang ka ning karong anta nilitum ta chipu lekta da chupin an Balipathar pen projan terang karbiang long lai